Guys, ini masaknya pakai kayu bakar, guys. Ini sini. Jangan balas, tapi jangan balas tuh. Ini jam 1. Ya di pawon guru. Jam 1. Jam 1 tuh. Niki tukang tetak. Itu tukang tetak niki. Kan nang koseng, masa. Nih yang semang nih. Ini tukang kikih. Sing anu, sing kene, ning anu, ning anu, mau nak langsung gitu carane. Meli tempat kikih. Mentol gede. Mentol gede ya. Sate Galungan. Ijo, boleh nanti kalah lagu. Ini kudus. Itu. Mau nana mau? Ini buat lawar. Abang ada mau? Saya abang deh. Naro, anu. Ya, ada tuh, Yopi. Tahu apa? Mana mau ada, ada, mana? Ada nggak? Ada adanya nih. Ada itu. Bayi kan itu. Punya aja sana. Dan main aja punya. Paling wilah lagi itu. Sobangan milu ya. Terus ya, rasa merosot. Dah. PS nih kan nih. Ini, ini, ini. Udah kecak ini. Sing, sing ada mana sih? Ini, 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 ini. Itu sedang ya. Aduh, no, santu. Iya. Ini ganti. Ini, itu. Ya, kau apa jawab dia beli, ini kan, itu sedang kelion aja, itu. Apa nu cuma? Nggak tahu ya, saya antar aja. Anggo kuah. Ini kene-kene san si kuah. Oh, kita di sini. Di sini, Bu. Ini pakai lawar. Kulit babi, guys. Ini, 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 itu. Ini isi bakso, isi apa ada tuh? Isi kunyit tuh. Kan nyangal deh ini lawar. Kental. Kene misi kebian getih nak jaon. Oh, lebihan mula lawar sing getih. Lalahan deh. Kalau lalahan guys nak. Lawar. Lawar lot nih tuh. Padahal jaon lawar lot si menu nih. Jangan betul kena. Lawar Bali. Oh, kene deh. Sing, sing. Tukang adon iki. Oh, tukang adon, Yunus Islam. Teh deh, Pak. Iki darah babi. Ini biasanya kalau lawar, isi darahnya dikit. Dikit aja ya. Hai. Terus ini. Ini, ini kan. Ini kan. Niki isi daun lemo. Daun lemo. Pas liu daun lemo. Sejenis jeruk. Nah, sejenis jeruk, tapi yang jeruk yang kecil-kecil. Ini bumbu-bumbunya. Ada bawang goreng, ada cabai. Ini siapa kan ya? Selam ya? Suno. Nah, ini bawang putih sama diguling basa colok nah. Cekuh, cekuh apa? Colok nih, ini masih patau. Guys. Ini yang bikin aromanya enak, guys. Minyak mulai jang-jang. Semangat ngadonan lawar. Ngadonan lawar. Hari Raya Galungan. Lima kuat, madon-adon nak jalan kena nunggu jalan-jalan. Beginilah suasana, guys. Mebat. Ini dapurnya. Dapurnya pakai kayu bakar, guys. Goreng pakai kayu bakar, guys. Nah, ini lagi goreng sate. Satenya. Ini goreng sate, guys. Menjadikan makanan lebih enak pakai kayu bakar. Guys. Inilah suasana di desa, guys. Saat perayaan Hari Raya Galungan. H-1 sebelum Galungan, guys. Penampahan Galungan. Iya, iya, kudu-kudu sisa. Ya, sih. Luas ada. Anu, anu, pada guntung ada dicu. Luwur, luwur. Kuangan don pesnya deonet lah. Lah don tuh. Liun berek don. Anu ya berek. Tuh, pada nek. Tuh ya. Don pes, don pes. Tak ada tu. Liu pes dia. Stok. Jangan semada. Ya semada. Pesan. Ada beng aku. Ada orang sambal goreng, orang ajang. Sini, Dik. Dia nak pang, anu man meludek dong, ya, anu, ada. Lo nak nyang. Itu nak cara anu ada. Kepok, kepok. Tapi nuang deh, yang ajang nasi. Itu dah, orang ajang nasi. Tuh, sama. Kon ini yang anu tuh. Ada. Begitu melihat sambal kan sambal juga anu ajang nasi. Serau, serau. Getih nak melukling tu waduk mbok getih ke mana. Jen, jen. Getih onyang bangun ni. Ini. Ini penutup ada ni. Aku kena. Anggo ye. Anggo tu anggo. Nak anu kan mau anu ni kan wo. Ini udah jadi, guys. Ini ada goreng. Gorengan. Gorengan daging goreng, guys. Ini babi, guys. Ini ada sambal Bali, ini ada lawar, guys. Wah, ini enak banget. Ini ada kuahnya. Wow. Ini ada lawar juga, guys. Wis. Kan dulu, cuy. Wis. Inilah guys, tradisi Galungan. Kita makan bersama, guys. Hei, nah makan si presenter ngajak kénkén. Nah, ya, ya. Gerosan. Mau gerosan. Cang.